Zašto su naručene fotografije različitih dimenzija 10x15 i 10x13,5 cm? Kada slikate fotografiju preko digitalne kamere, pametnog telefona i tableta, morate razumeti da su fotografije na različitim uređajima zbog različitih displeja na kojima se prikazuju slikane u različitim formatima. Iz tog razloga, zavisno čime slikamo, i dimenzije fotografija će biti ili mogu biti različite. To znači da slike sa različitih uređaja imaju drugačiju visinu i dužinu. Na primjer, kod klasične fotografije koja je visoka 10 cm, a široka 15 cm, format će biti 2:3. To znači da će jedna strana biti 2x5, to jest 10 cm, a druga 3x5 cm, to jest 15 cm. Glavna postavka formata fotografije današnjeg digitalnog fotoaparata je 4:3, što je isto kao i 3:4. To je format 10x13,5 cm, što znači da će izrađene fotografije biti visine 10 cm i širine 13,5 cm, što je za širinu prsta kraće od klasične dimenzije. Kod pametnih telefona format je 16:9 i može se naručiti štampana fotografija dimenzije 10x18 cm. Format fotografije je važan jer prilikom poručivanja fotografije moramo odlučiti šta je za nas najvažnije. Da sve fotografije budu istih dimenzija ili nam je važno da na fotografiji motiv bude vidljiv u celosti. Ukoliko želite da vam sve fotografije budu istih dimenzija, treba odabrati klasičan format, te će sve fotografije biti formata 2:3, bez obzira čime ste fotografisali, odnosno u kojem su formatu snimljene fotografije. U ovom slučaju treba znati da će kod fotografija koje nisu formata 2:3 neki važniji detalji biti isečeni. To su detalji koji su označeni crvenom linijom prilikom naručivanja. Ako vam je važno da na fotografijama budu vidljivi svi delovi motiva, a niste sigurni u kojem su formatu fotografije napravljene ili ste fotografije možda uređivali u nekom programu, radije izaberite opciju originalni format. Tako će naručene fotografije možda biti različite veličine, na primjer 10x13,5 cm, 10x15 cm ili 10x18 cm, ali će biti vidljivi svi delovi fotografije. Proces poručivanja fotografija. Sada ćemo vam pokazati čitav proces poručivanja fotografija putem našeg programa Moj CV Fotosvet, koji možete pronaći i skinuti na našem sajtu cv.rs. Kada ste skinuli i instalirali program, pokrenite ga i ući ćete u glavnu stranicu programa. Na ovoj stranici možete birati između raznih fotografija, fotoknjiga, kalendara i drugih proizvoda u CV ponudi. Ovaj put ćemo vam pokazati kako poručiti fotografije sa CV fotoprograma. Klikom na fotografije i drugo, u gornjem meniju programa će vas odvesti na stranicu na kojoj možete da birate između 5 vrsta fotografija. Kada ste odabrali vrstu fotografije, potvrdit ćete svoj odabir na sljedećoj stranici, gde će vam ispod vašeg odabira biti pokazana i cena odabrane fotografije. Sada vas program vodi na stranicu gde ćete odabrati vaše fotografije i prevući ih iz direktorijuma na levoj strani u desnu označenu stranu. Na ovoj strani imate prikaz svih fotografija koje ste uneli u programe, te ih možete uređivati i odabrati proporcije stranica i format. Proporcija stranica je jako važna opcija i opcija o kojoj smo pričali u početku videa. Ukoliko želite da vam fotografije ostanu kakve jesu sa standardnim veličinama, program vam neće iseći sve fotografije u iste dimenzije. U tom slučaju birate opciju originalna, promenjiva dužina slike. Ukoliko odaberete klasično 3:2, program će vam sve fotografije iseći u iste proporcije i u programu će vam biti označeno crvenim linijama gde će program odseći sliku. Molimo sve koji poručuju da posebno obrate pažnju na ovu opciju kako ne bi došlo do greške u poručivanju i kako ne bi dobili fotografije koje su izrezane na način koji niste želeli. Naša preporuka je da birate klasičan format prilikom poručivanja. Klasičan format znači da će sve fotografije biti u standardnim formatima kao što su 9x13, 10x15 ili 13x18. Program će vas također upozoriti ako fotografije nisu dobre kvalitete smajlićima ili uzvičnikom. Osim ovih opcija, možete i 2 puta kliknuti na fotografiju i tada će vam se otvoriti meni u kojem možete uređivati svaku fotografiju zasebno. Kada ste gotovi sa uređenjem fotografija, odabirom formata i proporcije, možete odabrati opciju Dodaj u korpu,
u donjem desnom uglu. Na sledećoj stranici dobit ćete informacije o vašoj porudžbini sa cenama. Nastavite na Idi na kasu ili dodajte još proizvoda ukoliko to želite. Sada ćete se prijaviti u aplikaciju. Označite kućicu Pročitao ili Pročitala sam, opšte uslove poslovanja i prihvatam ih, te ćete ispuniti adresu i lične informacije na koje će stići pošiljka sa vašim fotografijama. Sada ste došli do zadnjeg prozora na kome ćete proveriti da li su sve informacije tačne. Ukoliko imate kupon, kliknut ćete na Iskoristi kupon ispod datuma isporuke. Ukoliko je kupon validan, odmah će vam se cena porudžbine smanjiti. Klikom na opciju Kupi završavate proces poručivanja fotografija. U bilo kom trenutku pre nego što ste stisnuli opciju Kupi, možete izmeniti porudžbinu ili je poništiti. Ukoliko ste već kliknuli na opciju Kupi, više nije moguće porudžbinu menjati ili poništiti. Dodatne korisne i važne informacije u vezi poručivanja fotografija možete naći na našoj internet stranici u podizborniku Fotografije. Nadamo se da vam je ovaj video bio koristan.